Hră Hiăp Adai hrơi pă, amăng hrơi Khua duarơpăn. Hră ơi Markô, črăn 12, mơ̆ng glông 28b truh kơ glông 34. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Hơgĕt tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô anŭn: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai buh ih, abih bơngăt jua ih, abih tơngia ih, hăng abih pran ih. Anai tơlơi pơtăn tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dum tơlơi anŭn. Nai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă mă, ơ Nai, ih laĭ sĭt biă, sa čô jan Ñu đôč, ƀu hmâo pô pơkŏn dơ̆ng tah. Khăp kơ Ñu abih hơtai buh, abih tơngia, abih pran jua hăng khăp kơ gŏp kar ta pô, sĭt rơgao hloh kơ djŏp mơta mơnơ̆ng čuh hăng hơduah. Leng pô anŭn laĭ glaĭ thâo biă. Yêsu Khua laĭ: Ih ƀu ataih mơ̆ng dêh čar pơtao adai ôh. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Ñu dơ̆ng tah. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ hră ơi Markô čih. Hmâo ƀing nai tơlơi phiăn amăng sang hơduah. Ñu tơña Yêsu Khua tui anai, ñu laĭ: Hơgĕt tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih abih hơtai buh, abih bơngăt jua, abih tơngia hăng abih pran ih. Anai tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dum tơlơi anŭn. Ta bơni kơ Ama Adai, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Pô Jua. Sĭt amai adơi ah. Tơdah ta djă tơlơi pơtă bruă pơtăn Yêsu Khua, sĭt tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ôh truh tơl hăng ƀing ta. Ta hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua hăng tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ñu mơ̆ng sang anŏ ta pô. Tơdah ta thâo djă tơlơi Khua Yêsu pơtăn kiăng kơ khăp kơ Khua Adai abih hơtai buh, abih tơngia, abih pran jua, abih bơngăt jua ta, ta jao hăng pơyơr kơ Ama Adai yơh ƀăng rĭm hrơi, sĭt tơlơi hơdip ta ƀu hmâo hơgĕt ôh. Ƀu hmâo tơlơi mơak, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi bơngač. Jing ta ngă tui tơlơi pơtăn, anŭn jing tơlơi hơdip ta, ta dŏ hơdip ƀăng bơngač Khua Yang ƀăng rĭm hrơi, jing ta thâo khăp pap tơdruă ta. Kar hăng Khua Yang Yêsu laĭ tơlơi tal dua, kiăng kơ ta khăp kơ gŏp kar hăng ta khăp kơ ta pô. Sĭt djŏp mơta ƀu hmâo tơlơi hơgĕt ôh prŏng hloh kơ tơlơi dua pơtă anŭn. Ta khăp Khua Yang Adai hăng khăp kơ gŏp ta pô. Anŭn tŏ ta anai. Tui hăng kâo mơ̆n ƀăng pran jua kâo. Kâo laĭ kâo khăp kơ Khua Adai abih hơtai buh, abih tơngia, abih pran jua, abih drơi jăn kâo. Samơ̆ kơ ƀing gŏp kâo pô, kâo ƀu laĭ kơ arăng ataih, kâo laĭ mă ƀăng sang anŏ kâo, kơ ung sang kâo pô. Kâo ƀu khăp ôh, samơ̆ kâo laĭ kâo khăp kơ Khua Yang Adai, samơ̆ kâo ƀu khăp kơ ung sang kâo, anŭn jing ƀăng sang anŏ kâo, kâo ƀu hmâo tơlơi mơak kơ ƀăng pran jua kâo, lu kơ tơlơi kâo pơngăt pơngañ, lu kơ tơlơi truh tơl kâo rơañ, kâo ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀăng sang anŏ kâo. Yua kơ kâo ƀu khăp ôh kơ ung sang kâo, kâo ƀu thâo pap ôh dưm tơlơi puăi, dưm tơlơi hiăp ñu. Lĕ tơbiă kơ rơngiao tui anŭn mơ̆n kơ ƀing amai adơi kâo, kâo ka ƀu thâo khăp ôh kar kâo pô, samơ̆ kâo pô kâo, kâo khăp biă mă amai adơi. Tơdah kâo ruă kâo đôč sĭt. Kâo hĭ sem mơ̆ jrao. Kâo ruă tông đơ set kâo hĭ sem mơ̆ jrao. Kâo huă asơi ƀu jơman. Kâo hĭ sem kơ gơ̆t anŏ kiăng kơ ñu jơman, kiăng kơ ñu lun đah mơ̆ kâo hmâo drơi jăn pran jua. Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip ƀăng rih mrơi. Anŭn anai kâo khăp kơ kâo pô samơ̆ kar hăng Khua Yang Yêsu pơtă pơtăn kiăng kơ khăp kơ gŏp kar khăp kơ ta pô. Kâo ka ƀu tơhmô, anŭn kâo rơkâo abih bang ƀing amai adơi ta gum djru yua lĕ pơmơ̆n kơ kâo. Đah mơ̆ kâo thâo djă, tơm tơlơi tă bruă pơtăn Yêsu Khua. Hmâo lĕ khăp bĕ kơ Khua Adai, khăp bĕ kơ gŏp kar ta khăp kơ ta pô.